Si ahcun kan caan chungah kan lut cang hna lai. Kanmah tein kan samfa fakhat hmanh kan i zohkhenh khawh lo lio caan ah atu bantukin kan nunnak a kan kilven i damnak thluachuah a kan pek i atu bantukin amah thangṭhat khawhnak caan ṭha caan sunglawi a kan petu kan Pathian a min thangṭhat um ko seh. Hallelujah. Tuzing caan ah amah thangṭhat ding a rak mi vialte nan dihlak cungah Pathian thluachuah tlung ko seh. Tuzing caan ah amah thangṭhat ding kan rat bantukin lung diriam tein thangṭhat ko hna u si timi kha vun sawm kan duh hna. Tuzing cu a hlei nan i dawh taktak. Lai thil aa tuahmi kha a hlei in nan i dawh khun. Tuzing cu nunphung zatlang kum khat ah voikhat caan kan hmanmi a si ve caah lai thil te nan i tuahmi kha nan i dawh chinchin timi kha vun chim ka duh. Nan i dawh tuk ruangah khan minung pathum tal kha naa dawh tuk, Bawipa nih thluachuahnak in pe seh ti kha vun ti ta hna usih. Siahcun Cathiang relnak le thlacamnak in kan caan kan vun peh hna lai. Chikkhat te bulletin kha chap ding pakhat te um i zapi hla khawh khan nauthar thlacamnak a rak si te lai. Mah te kha aa chapmi si. A dang kha cu aa chap aa thlengmi um lo. Kanmah le caan te ah hman khawh kan i zuam hna lai timi zong kha vun sawm kan duh hna. Cathiang ka rel ding. Phungthluk bia dal 8 cang 17. A ka dawmi cu ka dawt hna i fel tein a ka kawlmi nih cun an ka hmuh. Relchap ka duhmi Salm 103 relnak pakhat. Maw ka nunnak Bawipa cu thangṭhat tuah, ka sining vialte a min thiang cu thangṭhat tuah u. Thla kan cam hna lai. Hallelujah, a ṭha tukmi kan Pathian na min thangṭhat in um ko seh. Na fale kan nunnak na kan kilven, damnak thluachuah na kan pek lawng si loin tuzing caan ah nangmah thangṭhat kho dingin caan ṭha caan sunglawi na kan pek caah na sinah lawmnak bia kan chim i na min kan in thangṭhat. Kan caan a hram kan thawk cang lai. Thiang Thlarau nangmah kan in sawm, kan lakah Thiang Thlarau nangmah cawlcang ko. Caan hmangtu vialte Thiang Thlarau nangmah nih hmang hna law umpi ko hna. Kan hman lai ding caan vialte na bia in siseh, na hla in siseh, thlacamnak in siseh, kan hmanmi vialte hi pumpak cio thlarau thazaang a kan petu ah le nangmah sunparnak caah thlaw kan chuahpiak hram ko tiin kan caan kan zeizong na kut thiang chan in khamtu Jesuh Khrih na min lawng bochan in lunglawm tein thla kan cam kan Pathian. Si le chan cha chan sunglawi kan pek ṭhan tu Pathian min thangṭhat si ko seh. Kan zapi tein Bawipa ṭihzah bu tein dir hna usih law Bawipa kan thangṭhat hna lai i tungai ah khan Bawipa nih suahnak an pe seh timi kha cu a chim cang i ka chim lak tanak khan ka nolh ti la lo. I tuzing hi tuchun hi mino nak in kan nu le kan pa le hi nan dawh deuh, lai thil zong na tlak deuh. Amah belte cu kan hnu zarh ah nunphung zatlang i thawng thanmi Lai thil a hruk lomi cu tuni cu dalan ah ruah nan si la ti. Lai thil a hruk lomi hna kan um sual ahcun atu tan ni kan sak ding, atu i kan sak ding hla hi fak deuh rak sa law, fak deuh na van rak thial, thla rak cam cu lo ahcun dalan ah na ruah sual lai. Cun kan zapi tein Bawipa kan thangṭhat hna lai i thinlung dihlak ruahnak dihlak Bawipa kan thangṭhat hna lai. Nihin kan vawlei kan pawng kan kam zoh tikah hnangamnak um ti lo, lawmhnak um ti lo. Bawipa lawnglawng hi kan ca lawmhnak le hnangamnak a si. thinlung dihlak, ruahnak dihlak, sining dihlak in Bawipa thangṭhat hi thilrit a zaang i kheng a zaang i kan nunnak kan taksa ah damnak tling a si. Cucaah cun kan thinlung dihlak le kan ruahnak dihlak in Bawipa thangṭhat ding in kan sawm hna. Sazuk nih rial tidai a ngeih bantuk maw Bawipa nangmah cu kan ngai. David siangpahrang pa nih sazuk nih rial tidai a ngeih bantuk maw Bawipa nangmah cu kan ngai ti bantukin kannih zong nih kan thinlung dihlak Bawipa thangṭhat in kan sawm hna. Sazuk nih riahti a ngei bantukin maw Pathian kan ngai. Nangmah lawng biak kan duh. Nangmah Kan bochan Bawipa, kan thinlung tak in. Kan bochan Bawipa ka thinlung tak in. Sazuk nih rial tidai a ngeih bantukin. Sazuk nih riahti a ngei bantukin maw Pathian kan ngai. Biak kan duh, kan bochan Bawipa. Nangmah lawng bia kan duh, kan bochan Bawipa ka thinlung tak in. Nangmah lawng ka ṭhawnnak ka hmuh, ka thlarau nih nangmah chung lawngah. Nangmah lawng bia kan duh, kan bochan Bawipa ka thinlung tak in. Siangpahrang sihmanhlaw ka unau le ka hawi David na si. Kan dawt ko zeizong vialte nakin kan dawt deuh Jesuh ka Bawi. Nangmah lawng ka ṭhawnnak ka khaw, ka thla. Hallelujah. Hallelujah. Jesuh lawng lawng hi nang lak i kan ca damnak a si. Jesuh na kan timi cu vawlei nih halnak an pek hna lai. Sihmanhsehlaw ṭih hlah vawlei cu ka tei cang. Teitu ṭhawnnak kan lei ah ṭun ahcun a ti. Nihin ni caan ah dawtu nulepa u le nau hawikom dawt vialte hna vawlei ah halnak phun tampi kan tei lai sihmanhsehlaw Jesuh nih ṭih hrimhrim hlah u ka tei cang a ti. Kan thinlung dihlak in vawlei nih halnak an pek lai siseh ṭih hlah u ka tei cang timi kan sa rih hna lai. Vawlei nih harnak an pek lai. Vawlei nih harnak an pek Siseh, ṭih hlah u ka tei cang. Teitu ṭhawnnak kan lei ah a ṭan ahcun vawlei zawtnak fahnak ti le chum nih Jesuh min ṭhawnnak lawng lawng tei khawh a si. Jesuh min ṭhawnnak Jesuh min sunglawi an theih ah rulhreu ṭhawnnak sunglawi an theih ah rulhreu ṭhawnnak cu an Van lei zoh law na nunnak Bawipa pe Oh sinah Hallelujah Amen. Thihnak a tei vawlei a tei mitcaw ka bei mi hna damnak a kut cu zumnak in i tlei na dam lai. Zawtnak ruangah Zawtnak ruangah lungretheih le harsatnak in sawmthum kum riat mizeng pa Sawmthum kum riat mizeng pa dam cang. Thleidan ngei lo Jesuh dawtnak nang le kei ca zongah dam. Na lung hlah Jesuh Jesuh a damter Jesuh min sunglawi an theih ah rulhreu ṭhawnnak cu an zat i van lei zoh law na nunnak Bawipa pe. Thihnak a tei vawlei a tei. Thihnak a tei vawlei a tei mitcaw ka bei mi hna damnak a kut cu zumnak in i tlei na dam lai. Kum 12 chung thi a chuakmi Jesuh puan ki tawng in a Zumnak in thla cam law. in thla cam law a puan Lungawt umnak ngei hlah. Ai thleng bal lo Pathian ṭhawnnak. Na zawtnak cu a dam cang lai. Hallelujah. Pathian ṭhawnnak thawngin na zawtnak cu a dam cang lai. Hallelujah. Amen. Jesuh min sunglawi an theih ah rulhreu ṭhawnnak cu an zam. Van lei zoh law. Van lei zoh law, nunnak Bawipa pe. Thihnak a tei. Thihnak a tei, vawlei a tei, mitcaw ka bei mi hna damnak a kut cu zumnak in i tlei na dam lai. Hi zai na sung ngaimi unau. Jesuh min in na zawtnak kha na kut in Zumnak in na thinlung nih na lau law Jesuh Fapa zaangfah tuah. Na thinlung dihlak in au law, David Fapa ka zaangfah. Ṭhawnnak thawngin Ṭhawnnak thawngin an damter lai. Jesuh min sunglawi an theih ah, rulhreu ṭhawnnak cu an zaam. Van lei zoh law. Van lei zoh law, na nunnak Bawipa pe. Thihnak a tei, vawlei a tei, mitcaw ka bei mi hna damnak a kut cu zumnak in. pennak tling cang ko seh. Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianhngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. A sunglawi tukmi kan khamhtu kan Bawipa Jesuh Khrih min in nan dihlak nan kut kan in tlaih hna. Khuazing Pathian mi lawmnak, daihnak, hnangamnak nan dihlak cungah tlung ko seh. Choir kan rempiaktu le prayer worship kan sakpiaktu nan dihlak tu kan dam tuk hringhran. Cun hi Khrihfabu i upatnak na sinak cu caan hmaan te nan pumnak nan pumnak si. Caan nan upat tukmi hi hi te hi teinak si ko ti ka hmuh caah khan vawlei cung teitu hna khi caan upat men si. Kan Khrihfabu hi sual hlekhat ah biakinn phan si loin hlekhat ah pumthok si ti te kha nan theih cangmi te kha ung chim ta ka duh. Tuzing ah hin Simon pa le Elvis pa an um lo. Nan theih bantukin harnak kan ton caah thilo kan ton caah an va tlang ta hna i a detail kha cu secretary nih a vun than te ko lai. Ti ka hmu hna lo tiah na mit a vai tik phan caah khan tu zingka te kan chuak i thawngpang tu kan thar lengmang ko. Cucaah u le nau hna thla tu cam ko usih. Minung hi thinlung zawmi kan um, chungkhar zawmi kan um, zumnak zawmi kan um, thlarau zawmi kan um. Na zawtnak vialte Bawipa pe usih. Na pek khawh thiam lo si ahcun pata kan chim u kan chim u. Ngaihchiatnak, buaibainak, na tonmi vialte kha in hlah, phuang, in hlah. Sakhua kan sakhua ka chim sa ahcun ngaihchiatnak, lungretheihnak nin papo cu nama kan na sung lengmang, na sung lengmang, na sung lengmang. A donghnak ah depression na ngah lai, a donghnak ah san na ngah lai. Minung cu hopoh hi lungre theimi lawngte kan si. Ngaichiatmi kan si. Mah vialte kha zum lo tu bantukin lungre thei loin a kan dawtu Pathian sinah tuah hin phuang usih law phuan i kan thei lo si ahcun pata kan chawn u kan chawn u nanmah nan sining nan nucan ziaza hrawmpi tu dingah rian fial kan si bantukin zeiti caan poah ah kan chawn u khuaruahhar le vansang in ni tla te hlah u ti kha vun chim ka duh fawn. Khrihfa nun hi lungthawh lawng ah pum a si lo. Khrihfa nun cu pum si ko. Pum si ko. Pum si ko. Bawipa nih kan serhnawh cangmi cu amah thangṭhatnak ca a si. Amah a thangṭhatmi cungah hin vawlei nunzia thiammi lawmnak, daihnak zungzal. Cucaah cu ka dawtmi Khrihfabu vialte hna, ruahnak lei in, bochannak lei in, zumnak lei in hmailei a fong chin lengmang ka si kho nakhnga na nunnak kha zeiruang ah dah mah te khan si ko tiah cun kar na hlang lo. Ka hlang law Bawipa nih thuchuan pek lai caah thinlung in ngaihchia in chawva in thlacamnak in thangṭhatnak in hi Khrihfabu zohkhenhtu dingah Bawipa nih an fial hna caah Bawipa nih kan fialmi te kha a tuah khotu si dingah Khuazing Pathian nih thluachuah kan pek piak hram seh. Thawngthanhnak lei kan luh hlan ah nihin hi Laithuam lawngte, Chinthuam lawngte aa thuammi kan kan um kan tam deuh. I zei he dah ka vun tahchun lai ti ahcun Kawlram lei ah khin ṭawkhong an ti maw? Thingkung le thingkung le saram vialte khi titaw nih an uk bantuk hin hi bantuk kan thilthuam, Lai thilthuam dawhdawh vialte hi nunphung zatlang nih an uk dih. Cucaah hika tun hin hi pum sawsawh zong ah holh le ca kong le Lai thilthuam kong vialte hi a kan uktu cu nihin hi caan hmangtu a kan tlaih piakmi hna hi an si. Le hi Laiphung thilthuam uktu an si ti zong kha vun than ta hna kan duh i nizan in nihin in an kan hruainak cungah lawmnak tampi kan ngei ti zong kha pakhatnak vun chim ta ka duh. I phaisa kan hnulei zarh i thlau thanmi kha tu tiang hlam si lo caah thawhlawm ah kan san te ko lai ti zong kha tute vun chim ta kan duh. I pakhatnak ah thawngthan ding lei ah vun lut ta usih law kan hnulei zarh EC meeting kan tuah. EC meeting ah zeidah kan chah ti si ahcun zapi sinah thanh a herhmi pakhat ummi cu Khrihfabu nih thilo kan ton tikah biachimnak caan hi caan kha thlan hmun lei le zeilo kha caan kha sau deuh kan lak lengmang tikah schedule kha remh ṭhan lengmang a hauh ruangah khan biachim caan hi minute 30 in si cang seh ti te kha biachahnak tuahmi um i cu te cu pakhatnak ah EC biachahnak thawngthan ta kan duhmi si. Pahnihnak ah pastor pa nih a chim cang bantuk khan thilo kan tonmi kong he pehtlai in fiang deuh in vun chim kan duhmi cu Viber ah nan hmu cang bantuk khan kan fapa David Bawi Hlei Cuan a kan liamtaknak kong he pehtlai in zanlei sang ah an dum i an i cit tawnmi motor fate an i citnak in accident sual i mah hnu mah i a kan liam takmi si ti zong kha zapi thei ding ah vun chim ta kan duh i kan pastor te pahnih cuka lei ah pan in nihin thaizing zingka tein an kal cuahmah lio an phan rih lo dam tein an sin an va phak khawh nakhnga siseh ngaihchiami chungkhar zong an in tuar khawh nakhnga thlacam phial hna hlah usih. Pastor te nih a langtlang in ban a chawnh khenh tikah cawn ni thum ni tutan zarh hmaizarh cawn ni thum ni hi hika Indianapolis ah hin ruak hi kal kho seh ti hi thla thlacamnak si. Chungkhar lei le khuami le Khrihfabu lei zapi tein chawnkhen dih si cang ko. Cawn ni thum ni hi timtu a si i tlam a tin le tin lo tu cu aa thei deuh rih lo. A ruang cu funeral home le hika lei pehtlaihnak te kha vun hngak ta lai i sihmanhsehlaw timtuahnak cu si cang ko ti te kha vun than ta kan duh i Khrihfabu vialte hna cawn ni thum ni ah ruak aa vui ding kan si lai caah khan ngaihchiatnak hrawmpi ding cio ding in Bawi Khrih min in hika atu tein than cia kan duh. Cun ṭhutpinak kong he pehtlai zong khan pastor te a hmun an va phak tikah a chungkhar he an ton dih hnu lawngah khan thawngfiang deuh um lai caah khi hnu ah khin Viber in update tuah lengmang kan i zuam te hna lai ti zong kha tu tein vun than ṭhan kan duhmi si. Cun pumdi in Israel a kal ding min a pemi vialte kha kan i tong ta hna lai tiah nan upa te nih an kan thanh. Tu lio hi Israel ral a thawh lio si caah khan kha kong he pehtlai in update um i agent lei zong in ca cakuat a ra cang. Cu kong he pehtlai cun thawngthanhnak um lai. Vakok Travel Agency timi Europe i an dirhmi lai kan hawile nih tunaite kha caan rak kuat i Norway in aa thawh dingmi 113 an cancel cang hna ti kha tunaite kha ca ka kuat i cu zong cu a kal dingmi vialte zong tu pum dih in meeting nan tuah tikah nan upa le nih thawngpang fiang deuh in an in thanh te hna lai ti zong kha hika tein vun chim ta kan duh ṭhan tan ta dih ding si lai. Security lei in thawngthanh dingmi cu tuhi bantak khi an phih tikah sophot lei lawng tein kan kal i a cem ngaite ti si. Cucaah cun tu kha a ṭha tein an va zoh tikah banta lei in kal ah etpala lei khin lu in a hel khawh si ko ti te kha hika lei kam deuh i ummi vialte caah khan thawngṭha than kan in duhmi hna si. Sophot lei in kal loin banta lei zong khi in mer u law cun epala tlak in kal khawh si ko ti kha security lei nih an kan thanmi si. Preschool kainak he pehtlai in a kaimi nan nulepa chiami nan cungah kan i lawm. Atu zong hi chiah khawh peng si ko ti zong kha open peng si ko ti te kha vun than than ta kan duh. Ka dih in mino nih thawngthanhnak an peh te lai. CE kan fale zong cawn ni thum ni ṭhiamṭhiam ah khin khem ah kal ding an si. Cucaah cun thlacam phial hna hlah usih. A hlu ding vialte zong hlut duhmi vialte zong hlut khawh peng si ko ti zong kha than ṭhan kan duh. Cun kan Associate Pastor pa nih a chim tawn bantukin cikcin thlacamnak kong he pehtlai in a kan thanh lengmang mi kha zahan zan nubu pumh a thanh lio ahcun minung panga lawng an si rih ti si. Khrihfabu hna kan vau ngai rih 72 a hau ti si i min pemi 15 lawng si rih. Cucaah cun min pe cio hram u ti zong kha text message tein kuat khawh si ko cu. Cucaah cun minung i ton i chawnh khawh kha a hau lem lo i cakuat tein min pek khawh si ko pe cio hram hna usih ti zong kha tu te hika hmun in vun chim ṭhan ta kan duhmi si. Kan hrial sualmi um ahcun a hnu ah kan thanh ṭhan te lai. Tampi ka lawm. Siseh, lakhruak pin mino lei in thawngthanhnak kan van neih ve caah khan ka van dirnak si i rang tein kan van thanh ko lai. I lakhruak pi timhtuahnak zong cu kan nei lo, bupi zong thawng kan thanh cia hna lo i tuchun ah CBC USA a mino nih sweater angki an chuahmi kanmah Khrihfabu tinvo kha zun 80 an kan pek i makha tu chun ah kan zorh hna la timi te kha zaangfah kan nawl hna. Zeicah kan ti si ahcun kanmah mino nih kanmah ZBC mino nih khan kan chuah ve angki kha ai ton caah khan kanmah kha cu min cazin te kha kan la i kan phaw dih. Cucaah cun zaangfahnak tein nu le pa bawmh kan hal ko hna i angki kha zaangfahnak tein van ka van van ka van ka langhter piak hna law. Khi ka i khi a saih kha phunphun um ti a saih kha phunphun um i angki inn leng te ah khan hi angki hi kan na lak lo zong ah khan a man tu kha a ning tein zun 80 man kha CBC USA ah khan pek ding si ca khan zun khe 30 si te lai i makha mina upa nih na zawrh te hna lai. Nanmah an zawrhtu hna min tangka nan kan lai lo ti kha kan ruah ko sihmanhsehlaw a ba te zong in nan phone number le nan min te kha rak pe hna u law mina upa nih ṭuanvo na lak te hna lai i maka cun zaanghlei kan cawi piak hram u timi te kha zaangfah kan nawl hna. Pahnihnak ah October na 20 October na 20 ni khet hmai zarh zarh nor zarh tani khi ZBC mino nih kumpi kum khat chung timhtuahnak kan neihmi ZBC Fall Festival kan neih ding timhtuahnak kan neih ding si caah khin khi ni ah khin nu le pa Khrihfabu vialte thazaang pek ding in kan sawm hna. Khika hmun ah kan i tinhmi cu Olympic kan ti i a lentecelhnak a phunphun cun music lei in khi music piahnak hmuhternak hlasaknak tibantuk le cun a dangdang lentecelhnak game cun fan kawlnak kan nei lai i khika khin a hleice zong in mino hi kan budget hi kan ruah ning in a van dawng ngaingai. Tukum chungah thong 20 mino nih kan hmuh lai kan timi kha fan kan kawlmi hi thong hra hmanh hi kan hmu kho lo. Hika zong ah khin fan kawl pa usih tiah kan ti i krasel tuah kan timh. Krasel zong kha kan tuah lai i mino nih thilri kan neihmi tete zong kha a ṭhami tete tampi um. Cucaah cun chungkhur khar cio nih hlut ding nan neihmi um si ahcun a ṭha bakmi nan hruk khawh lomi thilri nan hman bak ko hman awk a ṭha bakmi nanmah ca kha laklawh deuhdeuh mi tete um sual ah khan cun mino sinah kan hlut u. Hika biakinn zongah rak rak khawh si i hika hmun cun kan zuar lai i kan nau le nih video clip ṭha tein thawngthanhnak le sawmnak an tuah lai i atu i an tarmi lawng kha si loin video clip tein fiang deuh tein kan cawlcanghnak kong zong kha thawngthanhnak an tuah lai i zinglei suimilam 7 in zan zinglei suimilam 11 in zanlei 7 tiang kha hika hmun ah hin indoor he outdoor he hman ding kan timh caah khan thazaang na kan pek cio ding ah khan zaangfah kan nawl hna kan sawm hna timi te kha mino lei thawngthanhnak kan duhmi si. Lawmhnak tampi kan nei. Tutan cu laksawng peknak he thawngthanhnak he can tlawmpal te ka vun la ve ta lai i a hmasabik ah thawngthanhnak lei vun kal ta ning law a ra laimi thaizing kiptu ni thum ni kha CE kan kemh cu cang lai caah khan kan hnulei thawng kan thanhmi kha pakhat ah kan i thawh lai ti si caah tunai secretary pa zong nih thawng a thanh cang i makhakha nu le pa zong nih rak kan ruat thiam ve u law zanlei pathum tu ah khan kan i thawh ṭhan te lai timi te kha thawng kan in than ṭhan te hna pakhat le pakhat kian le pakhat le pakhat zawn ruah kha ṭha tiah kan ruah caah mah te kha nu le pa nih kan theithiam ve u timi te kha sawm kan in duh hna. Cun donation tampi na kan pek kan i lawm. Nan min cu kan chim rih lai lo. Kan rak ṭin ti tuk ah zanlei tu khi nan min tling te kan chim dih te lai i cu ahcun a kan pe ciami nan dihlak cungah khan kan i lawm timi te kha vun chim ka duh. Tu zong hi pek ah timi nan um pah lai ca khan ka lawm tuk hringhran timi te kha vun chim ka duh. Le a pahnihnak kan Khrihfabu hi zeitindah thluachuah pek hi kan duh rawh lo ten ka ruah i thluachuah a kan petu kan ti khin si rum nan phan dih cang. Cucaah cun zangfahnak tein thluachuah hmun duh ko sia cun pum di tiang ka tang ta ko. Mah te kha zangfah kan in nawl hna. Cucaah cun thluachuah hmu ka duh lo, pastor te thluachuah pek ka haw lo ti ahcun zeiti awk ṭha. Mah cun nanmah private si ko ti. Mah te kha tuchun thawk in cun mah kha a um ti lai lo ti kha ka zum ko. Ruahchannak tampi ngei timi kha chim ka duh. Ka bia so sual lai laksawng peknak lei ka vun kal lai i nunphung zatlang kan chairman Pu Tial Sang ka vun sawm ta lai. Atutan ah hin laksawng peknak timi hi nunphung zatlang he pehtlai in laksawng peknak te kha Laica ṭial zuamnak kha kan tuah i cu ahcun Sia David nih tlang a kan tarpiak i cu ahcun Chin nunphung le American nunphung aa dangnak timi kha aa zuam duhmi paohpaoh kha zuam u ti si. Cu ahcun a zuammi ka tampi an um. Cu chungah cun pakhatnak, pahnihnak, pathumnak, palinak, panganak tiang kha kan tuah i cu chungah cun atu chun ah hin nizan kha pek ding si na tiin mi nan tlawm tuk. Cucaah cun tuchun hi a tam deuh hmai ah aho fa dah pakhatnak chuak a hmuh timi te kha hmu hna seh ti kan duh ruangah khan tuchun thengmang he kan rak tuahnak si timi te kha chim ka duh i tu cu laksawng la tu ding kha la ding kha nan min ka vun chim lai i nan khan nan ra thluahmah nan rak kai te lai nan tum rih lai lo mu. Panga te lawng nan si ko caah khan pakhatnak kan hmuh piakmi hi Iang Thamoy. Please no ma Iang Thamoy. No lak lak si lo. Oh lak. Pahnihnak kha Esther Sui Thapar zangfahnak tein. Okay, Esther. Oh. Okay. Pathumnak Laura Ro Mang Chin anu kha rak kai ko seh. Oh. Pathum sorry palinak Bawi Tha Dawt Iang. Bawi Tha Dawt Iang okay. Panganak Duh Tin Thluai Cung. Kan i lawm kha donghnak si. Kan zapi dir buin thangṭhatnak hla kan hrawm hna lai. Bawipa. Nauthar ca thlacam si lai i mino mi hmaichuah dingah kan nawl hna. Van Hmun Sang, Biakchal Hliang, an fa Van Bawi Lian. Peng Nawl, Sui Ting Par, an fa Bawi Ro Sung. Biak Nawl, Emily Thang Ngeng, an fa Van Ceu Uk. Thang Ceu, Dawt Sung, an fa Ngun Tin Hnem. A zulh awk a simi lam kha ngakchia cu cawnpiak law upat tikah a piak a pial tak ti lai lo. Fale hi Bawipa sinin kan hmuhmi ro an si, thluachuah a kan pekmi an si. Hi Pathian sin hmuhmi ro hna hi vawlei cung fimnak thiamnak in chim khawh le cawnpiak khawh a si lo. Cucaah Moses nih thei hmanh maw Israel, Bawipa lawng lawng kan Pathian a si. Bawipa na Pathian cu na lungthin dihlak, na ruahnak dihlak, na thazaang dihlak, na ṭhawn dihlak in na dawt lai. Na fale kha an inn ah siseh, an thaw ah siseh, an kal siseh, hihi na chim lengmang hna lai, tiah a chim bantukin Mirolian, milianngan, Napoleon nih cun ka nu bantuk minung hi vawleicung nu hi si hna seh law vawleicung ah thonginn um lai lo ee a ti. Netalang ram ah atu ah thong thongtla an um ti lo. Netalang ram ah thongtla an um ti lo i palik vialte renter an si. Cu tluk cun a ṭhangcho cangmi vawlei kan ve bantukin sualnak hi a karh tuk ve caah hika Pathian hmai le mipi hmai ah a dirmi vialte Bawipa nih bia an cam hna bantukin fale hi Pathian sin i hmuhmi an si bantukin Bawipa ruah an si thluachuah a kan pemi sa khan a ngakchia te hin an zulh awk a simmi chim hi nu le pa rian si caah vawlei tuang dawhtertu Khrihfa nun a langhtertu an si khawh nakhnga nan chungkhat dihlak cungah hin Bawipa nih thluachuah zai pek ko hna seh. Bawipa kan Pathian kan lam tuk hringhran tuchun ah na fale dongli hna nih nang sa rami fanu fapa na sinah an ratpi. Ka Pathian kan khamhbawi Jesuh Khrih zong nu le pa nih an ṭhin i Judah phung ning tein Bawipa biakinn ah a vun chuahpi i thla an campiak hna i cuticun thluachuah an pek hna bantukin tuchun ah hi ka na hmai deuhmi vialte nih nangmah sinah rami rosung fanu fapa na sinah a vun chuahpi. Ka Pathian cohlang ko hna te ka nawl. Nu le pa tlamtlin lonak le nu le pa chamawnak zeihmanh ruat lo tein hi hna fanu fa hna hi Bawipa rak kan cohlan piak hna law cuticun hi fale vialte hi pumsa in thinlung in fimnak in thiamnak in Dinfelnak le lungput ziaza in nangmah lawmhter tawn si khawh nakhnga thluachuah petu hram ko hna tiah kan nawl. Hringtu nulepa hna zong hi bantukin rawlsung thluachuah na pek hna hmang in maw Bawipa nangmah sinah lawmnak chim hi an ka thawbik hram sehlaw na sinah Bawipa thangṭhatnak biachim hi an duhnak hram sehlaw ka Pathian ngakchia cu an no lio te ah hin an zulh a simi kha cawnpiak hna law an upat tikah an piakta lai lo tiah ti na bia ning tein an fale cungah cawnpiak ziang them khawh nakhnga zaangfah hna umpi hna lamhruai ko hna te kan nawl. Bawipa hi na fale vialte chungkhar ah hin khuaruahhar thluachuah bawmmal pe hram hna law an tong bal lomi an theih bal lomi an hngal bal lomi lawmhnak daihnak pe hram ko hna. Na fa simi thla ka cam. Amen. Here ko. Ngaithiam ko hna mu. Hi bantuk tein upa nih kan dawt i hrinnak in chungtel pali kan neihmi cungah kan dihlak ka beng hna usih. Baibal ca pakhat te ka van rel ta lai. Deuteronomy a ngan 14 a hme 22. Kum fate in lo in a chuakmi nan thlai nan thlaici theipar vialte cu cheuhra cheukhat cheuhra ah cheukhat nan pekchanh lai. Thla kan cam hna lai. Nifatin a dawtnak he dong bal lomi kan ni kan biakmi kan Pathian a hmasa bik kan min thangṭhat in um ko seh. Bawipa ZBC na mi na fale zong zakrat chung kan tlawn kan lennak ah siseh, kan fale siang kaimi sana seh, rianṭuanmi sana seh, nangmah nih na kan zohkhenh in tuzing nangmah thangṭhat khawh ding caan ṭha thar in na kan pek ṭhan caah na cung kan lawm, na min kan in thangṭhat. Bawipa culawng silo nangmah nih tuahṭuan kholnak na kan pek i Bawipa cu chung Bawipa na fale nih cheuhra cheukhat in siseh, Bawipa kuput thawhlawm in siseh, Bawipa building ca siseh, New Life ca siseh, mission ca siseh tiin Bawipa na sin dah kan rak put ṭhan cang. Bawipa culawng silo Bawipa Khrihfabu nih kan tinhmi thawhlawmpi zong kan tinh khawh nakhnga nangmah nih thluachuahnak rak kan pe ko. Hmailei zong ah Bawipa na fale nih Bawipa a pe an pe kho zungzal tu kan si khawh nakhnga nangmah nih thlua rak kan chuah ko. Kan chaw kan zeizong vialte na kut thiang chung chanh bu in khamtu Jesuh Khrih na min pakhat lawng bochan in thla kan cam kan nih kan biakmi kan Pathian. zungso leivai ceu le par rung vai na Tangtling ke vai do na nih an tuan chin na ko hoi kan cim lo sinak lai ram to thei a ngei. Mawi ngai lo cu ka thei kho lo. Lairam lo cu ka nun saram kho lo e. Lai miphun le Pathian tlalo in chung kan nunnak tham barua ka ti Lairam lo cun. Zeicam han in tleng ai kun ka thinlung ah Lairam do ka thleichannak aa thleng lai lo. Lai miphun in sianhrimi ka si caah kan phun hawi sin Lai ka sinak dirpi ko ning. Maw Lairam na lo cun ka tlei kho lo. Lairam lo cun ka nun sarem kho lo. Lai miphun le Pathian thalo hin cun kan nunnak tham barua ka ti Lairam lo cun. Lairam cu sifak ram har kan si caah fimthiamnak rumnak in cu hawi kan tluk lo. Sihmanhseh mithiam sawmram nih an ngei lomi kokek thluachuak in Lairam nih ka nun a cawm. Maw Lairam na lo cun ka tlei kho lo. Lairam lo cun ka nun serem kho lo e. Lai miphun le Pathian tlalo hin cun kan nunnak tham barua ka ti Lairam lo cun. Maw Lairam na lo cun ka tlei kho lo. Lairam lo cun ka nun serem kho lo e. Lai miphun le Pathian tlalo hi cun kan nunnak tham barua ka ti Lairam lo cun. Kan nunnak tham barua ka ti Lairam lo cun. Hmasa bik ah caan ṭha, caan sunglawi kan petu kan biakmi kan Pathian min thangṭham ko seh. Tuni chun ah lawmhnak te ka khat kan hi ti vun chim ta ve ka duh. Ka zawn ah hin a bikin nunphung zatlang kan a kan hruaitu kan pa le kan u le atu ni he kanmah si i caan hman bantuk si. Caan tampi nan fale nan nau le nan vun kan pek caah kan i lawm tuk timi te ka vun chim ta ka duh. Minung hi kan khuaruahnak hi zei bantuk dah kan zumh timi in a ra ti si philosophy pawl nih. Cu kan khuaruahnak in kan zumhmi in khua kan ruat i cu kan khuaruahmi cu kan nunphung ah va cang e ti khi philosopher pawl nih khin an chimmi cu a si. Kannih Lai miphun zong hi Khrihfa kan si hlan kan nunphung le kan nunning le Khrihfa kan sining Khrihfa kan si hnu i kan nunnak hi tampi aa dannak kha um. E kannih Laimi he aa ṭhan kho lomi cu khua kan vun ruah tikah kannih Laimi cu Lai khuatuak tannak kan vun ti tikah kan ruahmi cu lungsaunak, ngaihthiamnak timi te dawtnak lungthin te ka khua kan ruat lengmang. Ngaihchia kan i ṭhutpi tikah ngaihchiatnak kan i hrawm tikah siseh nitin te kan nunnak ah hin cu kan zumhnak Pathian kan zumhnak nih hin tampi nitin te kan nunnak ah hin lai a rel. Vawleicung pi zong kan zoh tikah hin zumhnak an ngeimi in hin an ram an hruai i an bia phun dang an chim an biaknak an zumhmi Pathian pi in khin ram khi an hruai tampi he an hruai lawng si loin an nunnak nitin te an eimi an rawl an dinmi ti cun an hnipuan khakha an biaknak nih khan a uk dih hna. Bodah bata khi kan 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 zoh si Kawlram pi khi maw bodah bata si i zeitluk in dah Kawlram pi khi bodah bata nih uk ti khi kan hmuh dih bodah maw tlang vialte ah bara an sak dih an thil hruk ning ta duh ta duh ti an biak ning nu le pa an upat hna ning nu le pa khi Pathian tluk dengmang ah a chiami khi an si. India khi Hindu khi van zoh hna man usih. Hindu khi Hindu cu India phan bal mi cu nan theih lai i an biaknak nih uk tuk hna tikah an biaknak an nunphung ah cang i caw sa an ei lo caw khi Pathian bantuk ah an ruah. America, America ram zong hi Khrihfa biaknak an rak dirhmi a si i bylaw an rak suaimi vialte constitution an rak suaimi vialte an principle atu judicial system an ngeihmi vialte hi Khrihfa biaknak a rak kal dihmi a si. Cu Khrihfa biaknak timi nih Christianity timi nih hin vawleicung atu lio kan nun kan nunnak vialte a rak thlen a thlen dih atu kan nun ning hi maw? Cu Khrihfa biaknak nih a thlenmi tampi lakah phun hlei nga ko hun chim lai. A hlan lio ahcun atu vawleicung a rak ṭhawng bikmi cu Egypt an si. Egypt nih hin Pharaoh timi Egypt siangpahrang a min ah Pharaoh an ti. Pharaoh khi pathian bantuk ah hmuh a si. Cucaah cu Pharaoh cu a thih tikah khan thlam an phum lo. Mummification an ti. Cu Pharaoh cu a thi lai a nung ṭhan te lai ti an zumh bak. Cucaah pyramid timi pi kha nan van hmuh ko lai. Pyramid timi pi kha an sak i cu chungah cun Pharaoh hna cu an phum hna. An chungril kha an lak dih hna i an taksa an ruh hi zeitik chan hmanh ah rawk hlah seh tiah si an thuh hna. A rawk ti lo. Zeicahtiah cu kan Pathian hna kan siangpahrang hna cu an nung ṭhan te lai tiah an zumh. Cun a rak cu hnu a rak ṭhawngmi empire pakhat cu Babylon ka si. Babylon cu tampi ka van chim te lai. Cu Babylon hnu a hun ṭhawng rihmi cu Greece an si. Alexander the Great maw Alexander kan hun theih lai. Cu cu nih cun vawleicung vialte kha a rak tuk ciammam i a miphun sinak a rak chim a rak cawnpiak dih hna. Cucaah cun Jesuh Khrih chan ah Greek holh an rak holhnak hi Greek nih vawleicung ka saupi an rak uk ve caah a si. Cun Roman nih an vun uk ṭhan. Rome nih vun uk ṭhan i Rome chan ah zeidah cang ti si ahcun Rome cu architect lam lam sak ning cang le inn sak ning cang kha an mah in aa rak thawkmi rak si ve hoi. Rome nih an kalnak kip paoh ral an va tuknak kip paoh lam an sak dih. Lam an ser dih, bridge an tuah dih. Architects pawl nih, engineer pawl nih ka, ka engineer ka mi nan kan nau le nan nan hei theih ko lai. Kum thong khat a luan cia mi ahcun Roman pawl nih kum thong hnih kum thong thum kum thong hnih a luan cia mi ah Rome pawl nih lam an sak atu tiang a hmun rih. Sihmanhsehlaw atu chan engineer cu lam an sak i kum khat hmanh a hmun lo ti khin capo an sai. Cutluk in ram kan uk lai i kan ukmi ram cu lam kan ser lai i cu vialte cu kan nunphung, kan holh, kan biaknak kan chimh dih hna lai ti kha an rak i tinh ciomi kha a rak si. Sihmanhsehlaw Khrihfa biaknak Jesuh Khrih a thi a thawh ṭhan hnuah zumtu hna nih Khrih thawngṭha cun aupi cu Khrih thawngṭha aupinak nih cu nun ral i tuk ning siseh nu le va i ṭhitum ning siseh nitin te rawl kan ei ning kan nun ning kan hnipuan hruk ning ei ning vialte hi cu Khrihfa biaknak nih cu a thlen dih. A thlenmi tampi lakah phun hlei nga kun chim lai maw? Pakhatnak ah holiday timi hi a hlan lio chan rak um bal lo. Holiday timi rak um bal lo. Cucu Christmas timi kanmah zumtu hna nih Jesuh Khrih a thih thawh ṭhan ah amah philhlonak ah an ṭhutṭi ah Pathian an thangṭhatṭinak le Jesuh Khrih chuahnak an lawmhnak ah khan holiday timi ka va cang. Cucu vawleicung vialte an rak i cawnnak a si holiday timi hi. A pahnihnak a hun chuak rihmi cu sizung timi hi a hlan lio rak um bal lo ti si. A hlan lio cun ral an tu i ral an tu i a thi dengmi hna kha an thlop ti hna lo, an thah lo lo hna. A dam lomi hna kan zo hna i oh hi cu a dam kho ti lai lo timi cu an nunnak kha an lak lo hna ti rak si. Sihmanhsehlaw Jesuh Jesuh Khrih chan ah zeidah cang ti si cun mizaw vialte hna kha an rak ratpi hna i Jesuh Khrih nih a damter hna. Cucaah hospital timi a dam lomi kan kalnak hi Khrihfa biaknak a rak rami si tiah an ti. A pathumnak ah adoption, mah fa si lomi fa i lak timi hi a rak um bal lo. Jesuh Khrih nih kannih cu Jesuh Khrih a thih thawhṭhannak thawngin Pathian nih fanu fapa cohlan kan si cu mu. Cu mi cu Khrihfa zumhnak le khuaruahnak in a rak rami si tiah historian pawl nih an ti rih. Cun a palinak, a hlan lio chan ah hin middle class timi a um lo. Middle class cu atu lio kan mah hi nu le pa hi tam deuh middle class kan si. Sal na si lo le bawi na si lai timi phun hnih lawng rak um. A hlan lio chan ah hin maw sal si lo le bawi timi lawng rak um i sihmanhsehlaw cu Khrihfa biaknak nih a thlen. Jesuh Khrih thihnak thawng in kannih vialte cu aa khat dihmi kan si. Kanmah Baptist kan si tlangbawi lawng te kan si, a niam a ngan kan um lo. A sang domi le a niam domi kan um lo, kan khat dih timi Khrihfa zumhnak le biaknak in a rak rami si tiah an ti. Cun a hun um rimi cu marriage, nu le va a umnak hi a hlan lio ahcun Roman chan ah siseh, Pharaoh chan ah siseh, Babylon chan ah siseh, Greece chan ah siseh, nu le pa sualnak tu ah zei an rel lo. Sihmanhsehlaw Khrihfa biaknak nih marriage timi cu, nu le va ṭhitum timi cu Jesuh Khrih le Khrihfabu hmanthlak a si. Cu hmanthlak nih khan nu le va sinak a sunlawihnak kha a langhter tikah marriage timi zong hi Khrihfa biaknak deuh in hin a rami si ti kha an hun ti rih. Cun paruknak ah nu hi a hlan lio ahcun sal bantuk rak hmuh an si, property bantuk rak hmuh an si, pa i an val i an ta thilri bantuk menmen a hmuh an si. Sihmanhsehlaw Jesuh Khrih nih nu hna cu a hawikom bantuk ah a hun ser hna tikah Jesuh Khrih a thih a thi i a thawhṭhannak a hmu hmasami hrimhrim zong kha nu a si caah hin nu woman's right timi hi Khrihfa biaknak nih in a rak rami si an ti rih. Cun pasarihnak ah ngakchia zong hi a hlan lio cu rei rak rak rel an si lo. Cawnpiak zong rak um lo. Sihmanhsehlaw Sunday school timi hna aa rak thawknak sianginn timi zong rak um lo. Mirum fa lawng nih hin cawnpiak sianginn bantuk an va kai. Sihmanhsehlaw cu vialte cu Khrihfa biaknak nih hin a hun thlen dih an ti. Cun a pariatnak ah history le art biaci bantuk maw hmanthlak bantuk zong hi Renaissance chan timi vawlei chung fim chan ah Khrihfa mi hna nih Jesuh Khrih hmanthlak an vun suainak in le Jesuh Khrih an dawtnak an duhnak The Last Supper maw Leonardo timi nih The Last Supper a rak suaimi hna Bawipa zanrian ei lio biaci suaimi tu tiang kan inn hna kan tar hna khi kan inn zong kan inn kan tar ve khi bantuk hmanthlak rak suainak in hin art timi maw khi biaci suainak hna khi aa rak thawk tiah khin an hun ti. Cu a pakuanak ah music kan timi hna ringawn tingtang le drum hna zong hi Khrihfa biaknak in aa thawkmi si i cun a pahranak ah inn sak ning cang hi mu inn zeitin na hi tihin a tung kan sak le timi hna hi Khrihfa biaknak in aa rak thawkmi si an ti. Cun education system sianginn kai zong hi Khrihfa biaknak in aa thawkmi si. Cun science timi fimcawnnak zong hi Khrihfa biaknak aa thawkmi si. Science lei ah minthang kan theihmi hna cu kan senior pastor nih a chim tawnmi nan vin theih lai. Galileo, Galileo hei ti bantuk mu. Cun Isaac Newton hei ti bantuk, William Thomas hei ti bantuk, Jeffrey Kepler hei ti bantuk pawl hi Khrihfa biaknak a dirkamh taktu an si hna. Cucu arfi thlapa umtu zia zeiti kan ti lai nika le vawlei umnak hi vialte hi Pathian sermi si tiah a rak langhtertu hna kan si. Cun salchan a dihtertu zong hi Khrihfa kan si. Cun Martin Luther King nan van theih dih lai. Cun Abraham Lincoln zong maw nan van thei lai Khrihfa biaknak takin a rak um in si. Cun charity mi bawmhnak maw mi bawmhnak kanmah zong ABC American Baptist nih kan aupi mi holistic mission kan ti i thawngṭha lawng va chim loin nunphung holh le ca zong va chim nuncan ziaza zong va chim khi vialte inn zong inn sak tiang va chim hei ti bantuk hi charity and helping hi bantuk vialte zong Khrihfa biaknak aa rak thawkmi si ti a si. Cutikah kan nih zong hi Laimi zong hi kan nunnak kan nunphung kan khuaruahnak hi atu lio kan khuaruahnak zong hi Jesuh Khrih kan cohlan hnu Khrihfa kan si hnu ah kan nunning a si. Bawipa min thangṭhat si ko seh. Cu hlan cu tampi ka thei ve lo i maw. Laimi kan khuaruah ning hrimhrim zong hi kan nunphung kan tuah tawnmi vialte hi Bawipa nih thluachuah a kan pekmi si i cucu amah sunparnak ah hman awk si timi hi kan pemh ngai tiah ka hmuh. Maka ka introduction lawng sari. Tawite kun chim ko lai. Daniel dal thumnak cang 20 le cang riatnak ka hun rel lai. Daniel dal thumnak cang 20 le cang riatnak ah hitin kan hmuhmi kan hmuhmi cu hihi a si. Nebuchadnezzar nih cun aa thawh i Shadrach, Meshach, Abednego Pathian cu thangṭhat si ko seh. Shadrach, Meshach le Abednego hna an Pathian cu thangṭhat si ko seh. Anmah an i bochan amah an i bochan ca i siangpahrang nawl hmanh zulh duh loin an um i an Pathian hlei ah Pathian dang biaknak mei chungin paih hmanh a duh deuhmi a sal hna cu khamh awkah amah nih a vancungmi kha a rung thlah. Daniel paruknak 26 nak hun rel lai. Ka peng chung dihlak ah mi vialte nih Daniel hi Daniel i a Pathian cu nan ṭih lai i nan upat lai. Zeicahtiah amah cu Pathian nung zungzal a hmunmi a ṭhawng a ṭhawnnak a dong lomi a bawi sinak a dong lomi a si a ti. Cathiang ka demi Bawipa na sunparnak cu ko seh. Daniel cauk he dal khatnak in dal hnihnak tiang he Hebrew holh in ṭial si i dal hnih dal thumnak in dal sarihnak tiang he Arabic holh in ṭial a si. E dal riatnak in dal 12 tiang he Hebrew holh in rak ṭial ṭhan. A ruang cu Bible in sal rak tanak in rak ṭialmi kha a si. Daniel te Daniel chan he Jesuh Khrih chuah hlan kum 500 khan rak si. Jesuh Khrih chuah hlan kum 500 a rak si. Israel miphun hna cu phun hnih an i ṭhen, ram hnih an i ṭhen, cunglei le thlanglei ti an i ṭhen i cunglei an khuapi cu Samaria ka si, thlanglei an khuapi cu Jerusalem ka si. Hi chan ah hin cunglei kha cu Babylon nih a rak lak cang. Tanglei tu hi Babylon nih Egypt a va doh pah ah khan hi Israel hi a rak doh. I Israel pi cu a lak. Voi hnih a tiang a doh maw? A voi khatnak a doh si. I siangpahrang pakhat nih ram pakhat nih ram pakhat a doh tikah khin a tuah hmasa bikmi cu an temple an biakinn ah va kal hmasa. An biakinn ah va kal i cu an biakinn i a Pathian an biaknak thilri vialte kha a va lak i lak a si i an va tlunpi cu an thilri cu anmah biaknak ah an va chiah. Cu zong cu ka hun rel ti lo Daniel dal khatnak khan an vun hmuh khawh lai. Dal khatnak khan Jehoiakim kum thum rin kum thum siangpahrang a sinak ah Babylon nih a tuk i cu temple pi za va kal hmasa. Temple i thilri vialte kha a va lak i amah Babylon pathian hna sinak khan a va chiah. A sullam cu nan pathian nak kan pathian a ṭhawng deuh ti kha a langhter duhnak a si. Jeremiah nih a rak chim chung bantukin Babylon Pathian an zumh lo caah Israel mi hna nih Pathian an biak lo caah an hlawt caah siasal an biak caah hitin a cangmi kha a si. A pahnihnak ah ram pakhat nih ram pakhat a tuk tikah a tei tikah a tuahmi cu an ram chung i mino ṭha hna mifim thiam hna kha a lak hna i an ram ah a tlunpi hna i an holh, an ca, an nunphun, an zumhnak a chimh hna. Cu a sullam cu cu ram cu an ci mit seh, bochanmi ngei ti hna hlah seh, kanmah nunphung hi a hrawm dih hna seh, kan zumhnak hi zum dih hna seh ti kha a duh caah khan a si. I hika zawn ah hin Nebuchadnezzar nih Israel pi cu a lak tikah Israel chungin siangpahrang tefa hna Daniel le a hawile pathum maw Daniel a hawile pathum hna hi siangpahrang tefa tefa hna an si siangpahrang chung an si a fawinak David chung chuak kha David tefa hna an nei si hna anmah hna cu kum Bible fimthiam hna nih kum hlei nga in kum 20 kar lak hrawng lawng si lai ti an zumh cu hna cu an pumrua a ṭha an mui aa dawh an fim ngai tikah a lak hna i a ram ah aa tlunpi hna. A pakhatnak ah ram, ram teitu pa nih an ram hi an cimit seh ti kha a duh caah a si. A pahnihnak ah kan nun kanmah kan holh hi a ṭha deuh, kan nunphung a ṭha deuh, kan biaknak hi a ṭha deuh tiah thei hna seh ti kha a duh caah hitin a lakmi hna kha a si. Ka zawn ah Daniel le a hawile pathum a lak hna tikah a pakhatnak an tuahmi hna cu Bible nih an til an dit hna ti. Mara holh cu Enoch ti khi si. They remove their testicles. An pa sinak an lakpiak hna. So when the king conquered one nation, he took all the bright young men and they removed their testicles because he doesn't want to bury them kids anymore. An pa sinak a lakpiak hna. A pakhatnak sullam cu keimah siangpahrang pa lawnglawng hi ka bia hna seh, keimah rian lawng ṭuan hna seh ti ka duh. Nupi dang nupi zong ngei ti hna la seh, fa zong ngei ti hna la seh, zakhat zakhat keimah sin um hna seh tiah a duh ca khin an til dit hna. A pahnihnak a tuahmi cu hi si. An ca le an holh a cawnter hna. An ca an holh, an zumhnak, an biaknak vialte a cawnter hna. Bible nih Chaldean holh kha a cawnter hna. Te Chaldean holh cu Arabic holh kha a rak si. Arabic maw? Atu lio Muslim pawl nih an hmanmi holh khi si. An holh, an nunphung, an ca an cawnter hna. Kum thum chung an cawnter hna. Cu lawng si loin zei an tuah ti si cun an min bak an thlen dih hna. Hebrew mi hna hi Judah mi hna hi min an i sak tikah an min ah hin an nunphung a um. Cu lawng si lo an min ah hin Pathian ṭhatnak dawtnak kha an sa dih. Daniel a min a sullam cu God is my judge ti khi si. Bawipa cu ka biaceihtu a si ti khi si a sullam cu. Sihmanhsehlaw cu Daniel a min cu Bible an min an thlen i Bethesazar ti an thlen. Bethesazar ti a sullam cu Bel pathian a salpa tinak a va si. A pahnihnak ah Hananiah a hawile pathum hna khan maw Hananiah, Mishael le Azariah an si. Anmah hna zong an min an thlet ve hna. Hananiah kha a min sullam cu grace, mercy, gift of God ti khi si. Vel, zaangfahnak Pathian laksawng ti khi si i Cucu Aku sal tiah an a min an thlen. Shadrach tiah khan an thlen. Shadrach timi sullam cu Aku a sal. Aku cu Babylon siang Babylon i an pathian pakhat ka si. Babylon cu pathian tampi a ngeimi an si. Rili pathian, van pathian, nu le pa pathian, teinak pathian, ral pathian ti bantuk khi pathian tampi a ngeimi an si. Cun Mishael kha a min ah Misak tiah an sak. Misak ti an sak i a sullam cu siangpahrang khualtlung ti si lo le Bible in Pathian pakhat i a khualtlung ti khi a sullam cu a si. Cun Azariah timi pa kha a min sullam cu Pathian nih bawmhmi te kha si cu a min cu Abednego ti an thlen. Abednego ti sullam cu Nebo sal tanak si. Nebo cu Bible i an pathian min pakhat ka rak si ve. Ka zawn ah hin cu tlangval hna cu an ram in cun an lak hna i mi ram dang ah an kalpi hna i an til an dit hna an holh an ca an nunphung an biaknak an cawnpiak hna cu lawng si lo an min tiang an thlen hna. Sihmanhsehlaw hika hin van zoh hmanh hna usih. Dal khatnak ah khan Daniel Daniel a hawile te nih ka zawn ah pakhatnak cu bantuk chungin Pathian an duhnak hneksaknak an tonmi an langhternak pakhat a um. Cucu zei a si ti si ahcun Siangpahrang nih amah rawl a thaw bikmi kha a pek ve hna. Anmah Daniel a hawile vialte hna kha siangpahrang sin a rianṭuan te ding kha an si tikah rawl thaw bik an pek hna, hnipuan ṭha bik an pek hna. Sihmanhsehlaw Babylon ah hin maw rawl Bible in siangpahrang nih rawl a ei hlan ah hin zeidah tuah hmasa ti si ahcun a rawl kha thluachuah a pek hmasa. A rawl kha anmah Pathian sinah raithawinak a tuah hmasa i thluachuah a pek hmasa. Cu hnu lawnglawng ah cu rawl cu ei i Daniel a hawile te zong kha a pek ve hna. Cucaah Daniel nih a timi cu hitin a ti: Anmah Daniel te zohkhentu bawipa kha a ti, ka bawipa siang, siangpahrang nih a kan pekmi rawl cu rawl le zu in kaa thurhhnawh hrimhrim lai lo. Cu bantuk cu ka tuahter hrimhrim hlah tiah Daniel te zohkhentu pa kha a nawl Daniel nih. Daniel zohkhentu pa nih a timi cu ka bawipa siangpahrang ka ṭih amah nih na rawl ei awk le na din awk kha an tuah piak cucaah der tein in na um le na ṭhirual tlangval dang he lawh loin na um ahcun ka lu hi siangpahrang pa nih a ka hloh lai ee a ti. Daniel nih a timi cu Daniel a hawile te nih an timi cu nihra chung kan hnehsak tuah ei awkah tisi tisi in hnah lawnglawng le din awkah ti lawnglawng kan pe. Cun siangpahrang nih a phawtmi hna rawl in a nungmi tlangval dang hna he kan muisam kan pum kan pumrua aa dannak na kan zoh te lai tiah a ti. Ni hra hnu ah a hun cangmi cu Daniel le a hawile kha siangpahrang pekmi rawl nak rawl eimi nak in anmah tu kha an thau deuh, an tlornau deuh a ti. Kan theih cio bantukin tasi tasi in hna vegetable ei in thau deuh timi cu um kho lo cu mu. Tlornau deuh timi cu um kho lo. Sihmanhsehlaw Bawipa nih thluachuah a pekmi hna a si. Bawipa na khuaruahhar kan rian a ṭuan. Zeitluk in na mit a va thit lai, zu le ei awk tampi thawthaw siangpahrang nih a pekmi hna kha zeitluk in min a va thit hna maw? Cu chungin cun Daniel a hawile te nih cun Israel miphun nih an rak ngeihmi pakhat cu rawl kong ah khan law an rak ngei. Voksa nan ei lai lo hi ti bantuk maw kalauk sa nan ei lai lo ti bantuk rawl Leviticus dal le khatnak kan rak ngei. Cu zong kha an zulh cu a si i cu raithawinak an pekmi hrimhrim kha an ei duh lo. Pathian an zumhnak nih cu vialte cu a tonghter hna lo. Zumh awk tlak an si caah Bawipa nih thlua a chuah hna. Atu chan kannih mino pawl hi nu le pa lawng nan si ko. America ram ah kan phan i America nunphung le America lifestyle nih a kan thlen a fawi ning hi ka ruah tikah hin Pathian kan zumhnak hi a fa tuk hringhran dah ti hi ka ti. Ka America ram ah kan phan i America ram kan phak hlan ah living together timi kan kan thei bal lo. Mino tlangval mino mino hna nih kan nih Lai miphun cu nu le va nizan ah siamah Thaku le sia Victor tha te an chim cang. Ṭhitumnak a sunlawi tukmi kan si. Slot rualchan vialte ko in pu le pi, ni le ṭang, nu le pa aa tlaihchan tukmi, hawi le kom aa tlaihchan tukmi, a sunlawi tukmi kan si. Sihmanhsehlaw America ram ah cun marriage timi hi zei a rel ti lo a si. Living together hi a tam tuk hringhran cang. Cucaah kan nih zong mino tampi hna zong hi cu nu cu influence a kan tuah ngai tiah ka hmuh. Nu le pa tampi zong an tuah ve hna. Culawng silo America kan phak tikah America lifestyle nih a a chuahpimi rianṭuan lawngte rianṭuan tangka lawngte hmuh hmuhmi kha duhnak poah ah hman Pathian nih a ka pekmi si tiah hngalh ti lo lifestyle pakhat a si ve. Monday to Saturday rianṭuan Sunday lawngah Sunday ma biakinn ṭha ṭhi phak lo lifestyle pakhat si cu mi hi. Sihmanhsehlaw hika in Daniel le a hawile te cu cu bantuk rawl thaw thaw um ko an mit zong a va thi ko hna sihmanhsehlaw Pathian an duhnak nih cu vialte cu a tongter hna lo a thleng kho hna lo tlangval no te lawnglawng an si Cutluk in Babylon nih an an biaknak, an nunphung an rawn chih hna, an min zong an thlen hna, an til zong an dit hna sihmanhsehlaw cu vialte nih cun Pathian an i bochannak ah a kham hna lo. Bawipa min cu thangṭhat ko seh. Ka zawn a mak tukmi cu Daniel dal thumnak ah Nebuchadnezzar nih milem sui milem pi a ser i cucu nan biak dih lai a bia lomi cu a tlumah mi meiphu chungah kan peih hna lai ti. Sihmanhsehlaw cu chung zong in Daniel a hawile pathum kha mu Shadrach, Meshach, Abednego Pathian an i bochan ṭhiamṭhiam. Thihnak tiang hmanh i a phak hna. Sihmanhsehlaw Pathian an duhnak an thlaw bak lo. Daniel zong kha paruknak ah Daniel paruknak kan hmuh rihmi cu thla a cam lengmang mi kha amah a huatu pawl nih an rem lo. A fal tuk caah le siangpahrang pa nih a dawt tuk caah an hnah a chuah. Cucaah nawl an chuahpiak i thla a cammi Pathian dang sin a thla cammi cu chiandeih chungah chiandeih thong ah thlak siseh an ti ah nawl an chuahpiak. An va roi Daniel zong cu a va tla. Cu bantuk nawl chuahnak zong nih Daniel a thlacamnak khi a hnorsawng lo. Daniel cu nikhat ah voithum Jerusalem le hoi a khuk din in thla a cam zungzal. Cu bantuk ṭihnungmi chiandeih chung zong in Bawipa aa bochannak nih Bawi ralṭha tein a tuar ngam, a pah ngam. Kan hun hmuhmi cu a pakhatnak ah hi Daniel chung kan van hmuhmi pakhatnak ah mu Bawipa a ṭihmi hna nih hin Bawipa ṭihmi hna nih Bawipa a duhmi hna nih cun discipline kan ngei an ngei. Bawipa a ṭihmi hna nih cun khoika an umnak poah ah nawlngeihnak an ngei. Bawipa nawl an ngai. Aw kannih zong Lai miphun kan si tikah kan Lai miphun le Pathian ṭhen khawh a si lo. Kan umnak hmun poah ah maw aw Laimi kan si tiah an, an kan theih ahcun kan rim hi Pathian rim a hmui ve ding si, a nam kan nam ve ding si. Ka Daniel le a hawile te cu zei bantuk hneksaknak an ton hmanh ah an zoh hna fatin te anmah cu oh Daniel a hawile te cu Judah Pathian Pathian a biami a nungmi Pathian Jehovah biami an si tiah an theih dih hna. Zei bantuk min an thlen hna an ti hna zongah an biaknak nih an biaknak an cu bantuk hneksaknak zong nih an zumhnak a thleng kho lo. Kan nih Laimi kan nih Laimi nu le pa ta rian kan ṭuannak ah aw nang cu Laimi na si Pathian a duhmi Pathian biami na si tiah nan hngal ve maw? Muslim pawl khi rian an ṭuannak zong thlan cam peng cu mu. Aw ani cu Muslim a si ti hngalh khawh a si. Kannih tah aw an nungmi Pathian a biami khuazing Pathian a biami kan si tiah kan hngal ve maw? Ka zawn America ram ah culture ah a van cang cang lai dingmi pakhat cu LGBTQ kong a si mu nu dok pa dok nu le nu umnak pa le pa umnak a von um thlum lai. Culture bantuk a hun cang rih te lai. Ṭhit umnak ah zei rel lo si te lai. Cun sianginn kip poah ah sianginn kip poah cu bantuk cu cawnpiak ah a cang te lai. Pathian zei rel lonak a chuak chin lengmang te lai. Cu tikah hneksaknak mino hna hi atu lio kan nau le mino hna hneksaknak tampi an tong te lai. Daniel le a hawile te hi kum 15 hrawng an si rih ti si Bible nih mu. Mino te an si nain cu bantuk ram ah Bible cu a ṭhawng tukmi an si cu mu. Cu lio chan ah a ṭhawng tukmi Bible Empire nih ukmi tangah rianṭuanmi an si nain Bible culture le Bible nunphung nih a thleng bak hna lo. Kannih America ram kan um kan ti American culture kan lak sual si ahcun oh kan lo kan lo ni si te lai. America ram zong hi Khrihfa biaknak an rak dirhmi a si nain atu lio an principle vialte law an chuahmi vialte hi Pathian bia aa kalhmi lawngte a si. White House hrim ah LGBTQ flag an vun langhter hrim khi kei cu ka thinhun khawh ning hi kan TV ka khuai deng. Cutluk in zei rel lomi chan ah kan phan cang i mino nu le pa hna aw nan fale te hi kan ton lai ding hi Daniel le a hawile te nak kan ton lai ding mi hi ṭihnung deuh ve. Cu tikah aw nang cu Laimi na si, Laimi cu Pathian a ṭihmi kan si tiah nu le pa nih falte nan kan cawnpiak lo le kan nunnak hri kan thi hrim nan kan rawn lo si ahcun kan tlauhnak hram si te ko lai. Ka zawn ah Daniel le a hawile te zei zei ruang dah kum no te hin hi tluk hin zumh awk tlak an si ti si ahcun an zumhnak ah an rak i fiang tuk cang. An zumhnak kha practice an rak tuah tuk cang. An nunphung ah hrimhrim ah khan cu an biaknak he cun aa rak sehchih cang i an an ngakchia ka ti cu an rak tuah cang caah zei bantuk hmunhma an va phak zongah zei bantukin tukforhnak an in zongah zei bantukin an lem hna zongah Pathian an zumhnak nih a mertak ko hna lo. Pathian lawnglawng an i bochan. Kannih zong hi nu le pa ta Pathian naa bochannak nih hin na rianṭuannak na umkalnak ah na khuaruah ning zeitluk in dah aan ruahter ve. Rian kan ṭuannak hna zong kan Khrih tette ṭha kan, kan si ding khi kan i timh ning a si. Kan fale hna hrimhrim hi Pathian a ṭihzahmi an si awk an si ding ah kanmah zong kan thlacamnak si awk si i kan cawnpiak hna awk a si. Cu nu le pa hna zong sawm kan duh hna. Mino tete hna hi kan ton dingmi hi ṭih a nung tuk hringhran. Daniel le a hawile vialte hna nih an tonmi cu thihnak tiang a si. Thihnak tiang a si. Sihmanhsehlaw cucu zeihmanh ah an rel lo. Ka, ka uar kho tukmi cu Daniel dal thumnak kha a si. Abednego, Shadrach, Meshach le Abednego nih Nebuchadnezzar sin an timi cu meiphu ah paih ding kan si cang. Cucaah hi bia hin chim. Maw siangpahrang, hi kong ah hin kan i let awk a herhmi cu a um ti awk zeihmanh kan hngal lo. Al thluahmahmi meiphu chung in le na kut chungin kan biakmi kan Pathian nih a kan khamh khawh ahcun kan khamh ko seh. A kan khamh khawh lo hmanh ah na Pathian cu zeitik hmanh a kan bia hlei lai lo. Na phunmi milem hmai zongah kan kun hlei lai lo tiah an ti. Wow! A mak kho taktak. Laimi kan si. Laimi kan sinak cu Kawlram chung zong khin Kawlram chungah khin million 56 kan um i Million 56 ah million pakhat hmanh a tling fafai lomi Laimi kan si. Cucu cu cu lawng cu Khrihfa biaknak he ummi kan si. Zakhat ah 90 cu Khrihfa biaknak tang ummi kan si. Bawipa nih a hlei in ko a ummi te kan si ko kan Laimi hi. Map hrimhrim ke van zoh tikah a hlei te ko a ummi kan si ko. Khuazakip kan phaknak zong a hlei te ko a ummi kan si ko. Laimi nan si ti an kan theihnak cu kan biaknak hin siseh. Oh Laimi cu Pathian a biami anih cu aa pum lengmang mi an si. Pathian a thangṭhat lengmang mi an si tiah a kan theihnak saram seh. Cutin sian cun Bawipa nih thlua chuahmi kan si lai i Bawipa nih khuaruahhar in Lai miphun hi a thawngṭha chimtu hruaitu ṭhaṭha zongah a kan sernak hmunhma kan si lai. Cucaah Bawipa an i bo hika Daniel a hawile te Bawipa an i bochan caah Bawipa lawnglawng an ṭih caah Bible ram chungah a sang bikmi rian a ṭuanmi an ṭuan a ṭuanter hna. Salong salon Daniel hi siangpahrang changtu tiang ah a va si. Bible an Bible chan zongah Daniel hi siangpahrang changtu a si. Bible an a rak tuk i a rak teitu hna Persia Persia chan zongah Daniel cu ram uktu bawi ṭhiamṭhiam a si. Cutluk in cun Bawipa a ṭihnak le Bawipa a duhnak nih Bawipa nih a cawisan. E Bawipa a ṭihmi cu ka zon kan vun hmuh khawh rihmi cu discipline an ngei. Bawipa an ṭihnak nih a ṭhalomi thil kha a hrialter hna. Kannih zong ah mano tete zong he Bawipa kan ṭihnak nih hin thil ṭhalo kan hrialter selaw te kan thlacam thlacam hram hna usih. Mino kan ca hin ah atu chan mino cu kan inn ah khan fung in kan tlau kho cu kan hmuhmi thla kan ngeihmi atu lio culture ah a lar tukmi cu pop culture si i atu America ram a lar a lar bikmi cu pop culture si. Pop culture cun kan samme khan a van lang colh lai samme thil hruk biachim ning thla an ngeihmi ah khan a hun si colh. Cu bantuk pop culture le a hun thleng a hun thleng lengmang mi a lar lengmang mi culture nunphung ah a lutmi si loin Bawipa nih a kan pekmi nun nunphung te ah hin aa proud mi maw oh Bawipa thluachuah a simi kan si ti Bawipa nih thluachuah a kan pekmi a si timi ah proud ti ummi kan si. Cu kan nunphung kan sinak cu Pathian sunparnak tu ah a si i kanmah hrimhrim hi midang nih Laimi na si tiah Chinmi na si tiah an kan theihnak cu kan biaknak ah a si awk a si ding si timi te kha tuchun caan ah hrawm kan duh hna. Bawipa nih a sunparnak caah kan hmanpiak ko seh. cungah chim hna u. Kan pupa hna bangin felte ṭuan u sih. Muihnak vialte an ceu dih lai. Zate Bawipa ṭihzahnak he kan dir hna lai. Hebru paruk pakhatnak in kan rel ṭi hna lai. Cucaah hmailei ah fong u sih. Khrihfa cawnpiaknak a hram kan i domhnak kha hnulei ah kaltak u sih law mi cawnpiaknak kha fuh u sih. Santlai lomi rian kaltak kha a hram in i domh ṭhan lengmang ti hlah u sih. Cun Pathian zumh zong kha a hram in i thawk ṭhan lengmang ti hlah u sih. Tipil innak kong te hna, kutchuannak kong te hna, mithi thawhṭhannak kong te hna le zungzal biaceihnak kong te hna hi an hram ah i hel lengmang ti hlah u sih. Hmailei ah kal u sih. Pathian a hna a tlak ahcun kan kal kho hrim ko lai. Zeitindah a tlu ṭhanmi hna cu ngaihchihnak an ngeih ṭhan khawh ti lai? Nih cu Pathian ceunak chungah a rak um cangmi an si. Vancung laksawng kha a tep i Thiang Thlarau a co ve cangmi an si. Pathian bia cu a ṭha ti a hngalmi le a ra lai dingmi chan ṭhawnnak cu zei bantuk dah a si ti a theimi an si. Cun annih cu an tlu, annih cu ngaihchihnak ah kirpi ṭhan khawh an si ti lo. Pathian Fapa kha vailam ah an khenh ṭhan ca le zapi hmaiah ningzak ngaingai in an tuah ṭhan caah ngaihchihnak ah kirpi ṭhan khawh an si ti lo. Ruah a surmi a rak dawptu le a thlotu hna caah a ṭhahnemmi rawl kung a khohtertu vawlei cu Pathian nih thluachuah a pekmi vawlei a si. Sihmanhsehlaw cu vawlei nih cun hling le belh lawng kha a khohter hna ahcun zeihmanh santlaihnak a ngei lo. Pathian nih chiat a serh men lai i mei nih a kangh men lai. Kan dawtmi kan hawile hna, hi bantuk hin bia chim hmanh u sih law nannih kong tu ahcun kan hna a ngam ko. Nannih cu thluachuahnak a ṭha deuhmi khamhnak a ngeimi nan si ti kha kan hngalh. Pathian cu midang nan Khrihfa hawi nan rak bawmh tawn hna hi atu zongah nan bawmh ko rih hna thawngin nan langhtermi amah nan dawtnak kha a philh lai lo. Nan i ruahchanmi cu a tlin nakhnga bawmh duhnak lungthin nan ngeih tawnmi kha a dongh tiangin ngei cio ko u ti kan in duh hna. Mi thathu si awk kha kan in duh hna lo. Sihmanhsehlaw an zumhnak le an lungsaunak thawngin Pathian nih bia a kamhmi hna a hmumi hna bantuk si awk kha kan in duh hna. Pathian nih Abraham bia a rak kamh ah khan aa kammi cu ka tuah hrimhrim lai tinak ah khan chiat a rak ser. Cun amah nakin a ngan deuhmi an um lo caah cu chiatsernak ah cun amah min kha a hman i nangmah cu thluachuahnak kaan pek lai i tefa tampi kan pek lai tiah bia kan kam tiah a ti. Abraham cu a lung a sau i cucaah Pathian nih bia a kamhmi kha a hmuh khawh. Minung nih chiatsernak an tuah tikah minung nakin a ngan deuhmi min kha an hman i cu chiatsernak nih cun pakhat le pakhat bia an i alnak kha a chah tawn. Cu bantukin Pathian zong nih bia a kamhmi hna khan a biakam cu a let hrimhrim lai lo ti kha fiang tein hngal hna seh ti a duh caah cu a biakamnak cu chiatsernak in a fehter. Hi thil pahnih biakamnak le chiatsernak hna hi thlen khawh a si lomi thil an si i hi hna kong ah hin Pathian nih a lih a chim kho lo. Cucaah a sin i him tein a ummi kannih nih cun kan hmai i a kan chiahpiakmi ruahchannak kha ralṭha ngaingai in fek tein kan i tlaih. Hi ruahchannak hi kan nunnak caah a fekmi le a ṭhawngmi thil cangai bantuk a si. Vancung biakinn puanzar kha lonh in chungchin hmunthiang ah khan kan ruahchannak cu a lut. Cuka ah cun kanmah aiawh in Jesuh kha kan hlan ah a rak lut cang i Melkhizedek tlangbawi sining in zungzal tlangbawi ngan ah a cang. Bawipa thluachuahnak in piak ko seh. An thlai rawl an vun zam. Sersiamnak kan Lairam kan nun tiang ti hi kan tlaihchan khun thil awk a ṭha lo. Laimi kan caah na party zulthlum chuah in kan nun ah sawm peng tu si ko. Ram duhnung ram tiang ngei maw Lairam. Kokek ngai kan nunning ah tlanglo in paw kan i cawm. A cheu nih lei le dum ṭuan in nun paw a cawmmi kan si. Lo tuah caan ar fun cu khuapi paw i sakhan kan vun dum. Kan kahsa he van ah kan hlor, kan khuachuah he hau hna ra. Zingka tuan tein kan tho, sei le paiper kan i bei. Lo lam kai pah in biasang hlor, a nuam khun e kan ti tawn. Chun ni lakah thlan ti he, he le mawt in lo kan thlo. Mah le mong rian hrang kan ṭuan hna, a nuam ko kan Lairam hi. Khoika hmun le hna ah le hmanh usih, kan semnak kan Lairam kan nun tiang te hi kan tlaihchan khun philh awk a ṭha lo. Laimi kan caah na party zulthlum chuah in kan nun ah cawmkeng tu si ko. Ram duhnung ram iang ngei maw Lairam. Kan thothlai rawl an vun za, zileng le fang vai rawl. Thlai thar chuah hlan ahcun fa ia, ei phung si lo kan ti hna. Tlaitlan cungah kan vun ṭhu i, thanglawi aw dawh te kan tum. Kan thlai rawl zu le zawng nih maw, ei sual lai ko ven hna in. Khoika hmun le hma ah le hmanh usih, kan semnak kan Lairam kan nun tiang te hi kan tlaihchan khun thil awk a ṭha lo. Laimi kan caah na party zulthlum chuah in kan nun ah cawmkeng tu si ko. Ram duhnung ram iang ngei maw Lairam. Cinthlak theipar phun an tling, ramsa zu le va an tling. Kingriria si thli thiang a hrang, cerhti fim putnak ram nuam. Kan fing le kan tlang a san bang, kan ruahnak le kan lungput. Um zeizong vialte hi techin fapar chan tiang ah Bawipa Pathian nih a hleice tein a kan pekmi a si ti kha kan philh sual nakhnga lo duhnak kan ngeih caah atu bantuk hin nunphung nih zarh hmannak caan zong kan ngeihnak a si zia kha nangmah nih na kan hngalh. Cucaah cun Bawipa kan Pathian, hi bantukin caan kan hmanmi nih hin nangmah kan in zumhnak ah fek chinchin in le zeitluk in dah kan miphun hi a hleice tein thluachuah na kan pek i kan bia, kan holh, kan ca, kan nunphung, kan thilri, kan thilthum zeizong vialte hi Bawipa nangmah sunparnak caah na rak kan pek kha kan philh sual nakhnga lo le techin fapar chan tiang in cu nunphung ṭha vialte cu kan nunpi khawh nak ding ah hin thlua kan chuah law nihin chun zong ah Bawipa kan Pathian nangmah thawngṭha kan theih bantukin miphun ngan pipi hna nih hin miphun fate hna an nunphung an holh an bia an hla hi dolh an timh tawn i an biaknak zong hi hrawh an timh tawn sihmanhsehlaw Daniel, Sadrak, Mesak, Abednego hna nun kha tuzing ah kan cawng cang i cu thil vialte hna theih bu khan hi miphun ramdang ah Bawipa kan Pathian khua kan sak tikah hin nitlak nunphung le nichuahlei kan nunphung kan Chin nunphung le hika lei i nitlak mi hna kan nunphung kha aa ralkah ngaimi thil tampi an um i cu chungah cun Bawipa kan Pathian a ṭhami nunphung tu kha i lak in a ṭhalomi nunphung vialte kha hrial zia kan fanu kan fapa nih an thiam i nangmah miphun kan sinak ah hin nunphung dawh na kan pekmi kha Bawipa hmang in miphun dang lakah hin a hleice tein na sunparnak langhtertu miphun kan si khawhnak ding ah thlua kan chuah law cuticun Bawipa kan tuahsernak vialte zong hi kan fanu kan fapa hna an thinlung an nun ram ah hin pemhnak nun Bawipa nangmah nih ngeihter hna law hmailei kan fanu kan fapa hna zong nih hin hi nunphung dawh le nunphung ṭha le kan thilthuam le kan fenh eih vialte zong hi techin fapar chan tiang an vawlei hmunh chung an kilven khawhnak dingah kan zaangfah ko tiah thla kan cam. Bawipa kan Pathian, nihin chun ah hin nangmah sinah thla kan cam. A dam lomi tete hna an caah thla kan cam. Atu ah hin Ronald le James Lian zong sizung ah an um. Bawipa kan Pathian, nangmah nih damnak ṭhawnnak pe hna law dam tein an inn an lo an kir i cuticun Bawipa hi biakinn thianghlim chung zongah hin dam tein an i pumh khawmh i nangmah nin thangṭhat khawhnak lai an ca thla kan campiak hna. Midang a dam lomi Bawipa kan Pathian inn ah ai cong lengmangmi hna zong nangmah nih damnak tlamtling zaangfah hram ko hna tiah thla kan cam. Nihin ah hin ngaihchiatnak kan tong na rak Bawipa na kan hngalh dih. Pu Bawi Cung Thang i te chungkhar i an fapa hniang nih Bawipa kan Pathian a kan kaltak tikah anmah chungkhar lawng si loin khuami rammi le Khrihfabu kan chun mui kan ngaih i chia. Bawipa nangmah tu nih kan hnem law ruakvuinak kong ah Bawipa kan Pathian ruak i thlahnak kong zongah kan timhtuahmi vialte hna zong hi Bawipa kan Pathian nangmah nih tlam na tlinter i ngaihchiami hna chungkhar ca hin nangmah tu nai phuan i na hnemh hna i na bawmh hna i teinak na zaangfah hna ding zongah hin na sinah thla kan campiak hna. Maw Bawipa kan Pathian, nihin vawleipi hi a buai tuk. Kan Kawlram zongah Bawipa mitthli le thisen a luang. Ukraine Russia an i dohnak ah Bawipa nunnak tam tuk a liam i Bawipa kan Pathian thisen tam tuk a luang cang. Atu zongah hin Israel le Hamas karlak zongah Bawipa i kahdohnak nganpi um. Vawlei cungah hin Bawipa kan Pathian daihnak taktak hi kan duh sihmanhsehlaw daihnak kan hmu kho lo. Nangmah lawnglawng ah daihnak um. Vawlei pumpi ah daihnak um khawhnak dingah ral thomi vialte cung hin remnak daihnak chungah kan luh khawhnak lai nangmah tu i phuang law ral thomi vialte hna nunram an rian na ṭuan i vawleipi han daihnak a len khawhnak dingah na zaangfahnak kan in nawl. Maw Bawipa kan Pathian, nihin Khrihfabu kan cawlcanghnak ah lam na kan hruainak cungah kan i lawm tuk. Hmailei caan zongah nangmah tu hi kan lu si zungzal law board ministry kan rianṭuannak kip ah hin thlua kan chuah law maw Bawipa kan Pathian New Life Ministry rian kan ṭuannak zongah hin aa dormi hna na fale hna zong hi dam tein luat tein hika hmun in an chuah i cuticun Bawipa na sunparnak langhtertu an si khawhnak ding tiang zong in na sinah thla kan cam. Kan nunnak kan zeizong te hi na kut ah kan in chanh ko. Zarhkar khat chung lam na kan hruai i dam tein na kan tonter bantukin Hmailei zarh chung zong an Bawipa nangmah nih lam kan hruai law atu bantuk te hin nangmah thangṭhatnak hmun ah lunglawm te le tling tein kan i hmuh tawn ṭhan hlan tiang kan umnak ciocio ah nangmah daihnak kan umpi ko. Kan Bawipa Jesuh min in lawmhnak he thla kan cam kan Pathian. Amen. Sia cun kan dir, dir khomi kan dir hna lai. Bawipa na Pathian zum in hmai ah kal, hmai ah kal, a bia fek tein i tlei in hmai ah kal. A min thiang kha hlaw hin hlah, ningzahnak a si hmanh ah, A min thannak kha chim in hmai ah kal. Rianṭuan awk ah an au maw? Hmai ah kal, hmai ah kal. Atu amah rianṭuan tuah hmai ah kal. Zumnak le dawtnak fawn in amah kha i bochan tuah. A dong tiang fek tein dir in hmai ah kal. Amah nih thlaici an pek, hmai ah kal, hmai ah kal, tu law na zun ṭhan hna lai, hmai ah kal. Na Bawipa kut tang ah khan tha in um zungzal ko tuah. Na thlacamnak an thei lai, hmai ah kal. A donghnak kha a nai cang, hmai ah kal, hmai ah kal. A rian kha ṭuan zungzal law, hmai ah kal. Khrih cu na vo na nunnak vancung changreu kha a si. Sunparnak ni na phan lai, hmai ah kal. Pathian a kan dawtnak, a Fapa Jesuh Khrih a zaangfahnak le a velngeihnak, Thiang Thlarau fimchimnak le lamhruainak le hnamdaihnak cu tuchun a tlangthar mi kan dihlak cungah atu le zungzal tiang hmun cam cing hram ko seh.